Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр аразы фембӕлдтытӕ районты цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыдис Хъӕдгӕрон, Красногор ӕмӕ Ӕрыдоны. Ӕмбырдтӕ сарӕзтой культурӕйы бынӕттон хӕдзӕртты. Адӕм ахӕм ӕргом ныхасыл ацахуыр сты ӕмӕ уый тыххӕй алы хатт дӕр ӕнӕзивӕгӕй ӕрбацӕуынц республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлдмӕ. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цӕрджыты цы тыхсын кӕны ӕмӕ сын бӕрнон кусджытӕ цавӕр дзуӕппытӕ радтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Кӕд бӕрӕгбӕттӕ уыдис, уӕддӕр республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ хӕсыл банымадта Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ фембӕлын ӕмӕ сын сӕ риссаг фӕрстытыл аныхас кӕнын. Ӕртыккӕгӕм май йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ. Афтӕ бирӕ ӕрбацыдысты хистӕрӕй-кӕстӕрӕй ӕмӕ культурӕйы бынӕттон хӕдзары лӕугӕ бынӕттӕ дӕр нал баззад. Битарты Вячеслав йӕ ныхас райдыдта Хъӕдгӕроны цӕрӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Епхиты Мишайӕн Уӕлахизы бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кӕнынӕй. Дарддӕр та райдыдта хъӕуы царды ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл бӕлвырд ныхас. Куыд вӕййы, афтӕ та ам дӕр доны хӕтӕлтӕ нал бӕззынц ӕмӕ сты ивинаг, фӕндӕгты уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй иу ахӕм хъӕу дӕр нӕй Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ уыдӕттӕ ӕркӕсинаг кӕм не сты. Мичуринӕй баивтам, Олгинскӕй ӕртӕккӕ ивынц, мӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст цӕудзӕнис. Ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ министр жилищно-коммунального хозяйства Майрӕм Таматы Майрӕм ӕмӕ уый уыцы куыст кӕны, цӕмӕй иу проект скӕнӕм, мӕнӕн проект уа уый. Фӕстӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ бацагурдзыстӕм хца. Ӕрӕджы нӕм уыди, кӕдӕй кастыстут газетты, телевизорты, федералон правительствойы хӕдивӕг Мутко, кӕцы нын ахӕм зӕрдӕ бавӕрдта, проекттӕм ӕрбахӕссут, ӕмӕ уын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Иу азмӕ нӕ, фӕлӕ цалдӕр азмӕ уын фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй хъӕуты баиват хӕтӕлтӕ. Мӕ сымах хъӕу дӕр уыцы программӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуа мӕ йын проекттӕ цӕмӕй скӕна тагъд. Бынӕттон цӕрджытӕ ма ракуырдтой сывӕллӕттӕн скъоламӕ цӕуынмӕ къахвӕндаг скӕнын. Ныр сӕ хӕдтулгӕты ӕмрӕнхъ бахъӕуы фӕндагмӕ рахизын, уый тӕссаг у фыдбылыз расайынӕй. Районы ӕмӕ республикӕйы разамынд зӕрдӕ бавӕрдтой, ацы курдиатмӕ кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй. Иннӕ ахӕм газуарӕн станцӕ хъӕуы аззад ӕвӕгӕсӕгӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ тӕрсынц, йӕ редуктор нал бӕззы ӕмӕ уый дӕр исты фыдбылызтӕм куы расайа, уымӕй. Битарты Вячеслав бабар кодта бӕрнон адӕмӕн уыцы цауд хъуыддаг аиуварс кӕнын хӕстӕгдӕр рӕстӕджы. Хъӕдгӕроны цӕрджытӕй ма бирӕтӕ тыхсынц, доны фиддонтӕ сӕм ӕппӕты бӕрзонддӕр кӕй сты сыхаг хъӕутимӕ абаргӕйӕ, ууыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта сӕрмагонд службӕйы разамонӕгӕн фиддонты бӕрц ногӕй банымайын. Ӕнӕрхъуыдыйӕ ӕмбырды нӕ ныууагътой спортивон цард дӕр. Хъӕуы астӕу цалдӕр азы размӕ ӕрӕхгӕдтой бынат спортивон клуб саразынӕн. Ӕмӕ афтӕ ӕхгӕдӕй баззад. Ныртӕккӕ бӕстыхай ӕрдӕгарӕзтӕй лӕууы. Ӕрыдоны районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав куыд загъта, афтӕмӕй йӕм ныридӕгӕн се ргом аздӕхтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй арӕзтады гӕххӕттытӕ фесӕфтысты. Ныртӕккӕ сӕ тӕрхондоны руаджы хъӕуы ногӕй цӕттӕ кӕнын. Куы бантыса, уӕд арӕзтад хъуамӕ йӕ бынатӕй фезмӕла. Спортивон хъуыддӕгтыл ныхас фӕныфсджын кодта хъӕуы футболон командӕйы уӕнгты. Сты ӕххуысцух. Цы сын ӕнтысы, уый ӕрмӕстдӕр сӕхи фӕрӕзтӕй. Битарты Вячеслав бабар кодта бӕрнон министрадӕн грантыты системӕ саразын ӕмӕ уый руаджы хъӕуты спортивон къордтӕм фӕрӕзтӕй фӕкӕсын. Бынӕттон скъолайы директор Соколаты Заремӕ та радзырдта, сӕ ахуыргӕнӕндоныл 85 азы кӕй ӕххӕст кӕны. Базӕронд ис ӕмӕ дзы хъӕуы бындурон цалцӕг, уӕлдайдӕр хӕрӕндоны. Стӕй уӕд скъолайы цы ӕртӕ бӕстыхайы ис, уыдонӕй иу у хицӕн. Уый сӕ фӕнды иннӕтимӕ баиу кӕнын, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд амонынц, афтӕ. Уӕдӕ скъолайӕн йӕ коммуникацитӕ дӕр нал бӕззынц. Битарты Вячеслав бабар кодта районы разамындӕн уыцы куыстыты хӕрдзтӕ банымайын, ахуырад ӕмӕ наукӕйы, стӕй арӕзтады министрадтӕн та хъуыддагмӕ ӕркӕсын ӕмӕ хъӕугӕ фӕрӕзтӕ ссарын. Хъӕдгӕроны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕг Хуыбецты Жаннӕ дӕр фӕхабар кодта, сӕ бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый. Уымӕй уӕлдай ма дзы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз дӕр кӕй нӕй. Битарты Вячеслав бабар кодта районы разамындӕн рӕвдауӕндон сцалцӕг кӕнын. Хъазӕн фӕзтӕ та сын республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг кӕй балӕвар кӕндзӕн, уымӕй сын зӕрдӕ бавӕрдта. Платим ремонт, ремонт за районом, а детскую площадку от меня. Запишите. Цалцӕджы темӕ адӕргъвӕтин. Хъӕдгӕроны культурӕйы бынӕттон хӕдзарыл рацыд 54 азы. Уӕдмӕ йӕм иу хатт дӕр бындуронӕй никуы базылдысты. Цы 150 сывӕллоны йӕм цӕуынц, уыдонӕн та музыкалон инструменттӕ нӕ фаг кӕнынц. Чи дзы ис, уыдон нал бӕззынц. Битарты Вячеслав фӕхабар кодта культурӕйы хӕдзары бындурон цалцӕг 2009 азмӕ федералон программӕмӕ хаст кӕй у. Сфӕлдыстадон къордтӕм та инструменттӕй фӕкӕсын бахӕс кодта культурӕйы министрадӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕппӕт ацы хъуыддӕгтыл дзырдтой Ӕрыдон ӕмӕ Красногоры цӕрджытӕ дӕр. Уыдонимӕ та Битарты Вячеслав фембӕлд бон фӕстӕдӕр. Адӕмы ахсджиагдӕр дзуринаг, зӕххытӕ. Адӕмӕн фосхизӕнтӕ нӕ фаг кӕнынц, уымӕн бӕлвырд дзуапп радта бӕрнон министрады сӕргълӕууӕг Тедеты Руслан. По объездной дороге Ардона имеется 44 гектара один участок, второй участок 83 гектара тоже пастбищных угодий, и еще есть 140 гектаров также пастбищных угодий, это уже по дороге Бикан. Общая площадь и этих земельных участков вид угодий пастбищ составляет более 250 гектаров. Кроме этого, где находится ваша свалка, там также имеется земельный участок площадью 19,5 гектаров. Это также вид угодий пастбищ. Помимо этого, по дороге в Рамоново с левой стороны имеется 390 гектаров пастбищных угодий. Эти земельные участки также абсолютно свободны, и вы туда можете выгонять свою живность. Доны хӕтӕлтӕ Ӕрыдоны ӕмӕ Красногоры дӕр сты ивинаг. Ӕрыдоны ӕрдӕгцентрон канализациимӕ иугонд нӕу. Дон сыгъдӕггӕнӕн системӕтӕ нал бӕззынц. Вопросы озвученные необходимые. И обязательно все вопросы будут записаны, и над каждым вопросом будет проведена работа. Конечно, водопроводные сети, они проблематичные. Во всех нет в Осетии такого населенного пункта, где не было проблем с водопроводными сетями. И мы сейчас делаем такой общий сводный проект по всей республике. Нужны огромные средства для того, чтобы не единолично рассматривать какой-то населенный пункт, а чтобы комплексно подошли к этому вопросу. Будем просить федерального центра средства для того, чтобы комплексно решать этот вопрос. И обязательно, конечно, туда будет включен и Ардон тоже. Ӕркӕсинаг у Ӕрыдоны тагъд ӕххуысы службӕйы кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, стӕй сӕ мызд дӕр тынг гыццыл кӕй у, уый. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан дзырд радта, уавӕрмӕ кӕй ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Ӕрыгон фӕсивӕды ӕмӕ сывӕллӕтты ныййарджыты та тыхсын кӕны, Ӕрыдоны ленкгӕнӕн бассейн ӕмӕ спортивон комплекс кӕй нӕй, уый. Физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир сын бӕлвырд дзуапп радта. Вся проектная документация находится сейчас в Москве. Есть понимание со стороны руководства Министерства спорта Российской Федерации. И я думаю, что в 2000, не думаю, а уверен, что в 2020 году начнется строительство его. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзырд радта спортивон комплексы бассейн дӕр кӕй сараздзысты. Красногоры цӕрджытӕ та ракуырдтой, цӕмӕй сын сӕ сывӕллӕттӕн скъоламӕ къахвӕндаг саразой. 15 азы сывӕллӕтты бахъӕуы сӕйраг фӕндагыл скъоламӕ цӕуын. Районы разамынд уымӕ ӕркӕсдзысты. Цас фылдӕр хаста адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕг, уыйас фылдӕр кодтой адӕмы хъӕстытӕ дӕр. Ӕрыдоны иуӕй-иу ног уынгты цӕрджытӕ тыхсынц, коммуникацитӕн сӕм сӕ кой кӕй нӕй, уымӕй. Нӕй сын дзы газ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр. В соответствии с законодательством Российской Федерации земельные участки, которые предоставляются под индивидуальное жилищное строительство гражданам по всем видам программ, и с аукциона, и для семей, имеющих трех детей, должны были уже быть обеспеченными всеми необходимыми коммуникациями. К сожалению, на тот период, когда эта улица была выделена под ИЖС, эти коммуникации обеспечены не были. Мы обратились с данной просьбой к руководству республики, и нам обещана определенная помощь. В настоящее время мы взвешиваем наши возможности бюджетные, это полномочия муниципального образования город Ардон, но, к сожалению, на сегодняшний день таких возможностей в бюджете нет. Мы сейчас взвешиваем ситуацию, изучаем ее, и вопрос нам известен, и мы будем его решать. А если не в текущем году, то в ближайший год, наверное, мы справимся с данной задачей. Советты уынджы аллеяйы уавӕр дӕр Ӕрыдоны цӕрджыты тыхсын кӕны. Базилын ӕм хъӕуы. Тотраты Владислав куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уыцы ӕмӕ ма ӕндӕр зилинаг бӕстыхӕйттӕ ныридӕгӕн хаст сты аивгӕнӕн куыстыты программӕмӕ. Иннӕ аз аллеямӕ базилдзысты. Районы цы ӕхсӕнадон транспорт цӕуы, уымӕн фаг балцвӕдтӕ кӕй нӕй, уый дӕр сис бынӕттон цӕрджыты дзуринаг. Транспорты министрады минӕвӕрттӕ сын радтой дзуапп, хъуыддагыл кусын кӕй райдыдтой ӕмӕ тагъд рӕстӕджы транспорты хызӕг кӕй фӕпарахатдӕр уыдзӕн. Фӕсивӕд та рахастой бирӕвӕрсыг спортивон фӕзтӕ саразыны хъӕппӕрис. Ӕрыдоны районы муниципалон сконды разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй районы ӕртӕ ахӕм спортивон фӕзы фӕзындзӕн 2020 азы. Красногоры цӕрджытӕ ма дзырдтой бынӕттон амбулаторийы уавӕрыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуы ног амбулаторон пункты арӕзтад хаст у ныридӕгӕн федералон программӕмӕ. Спорты тыххӕй дӕр дзырдтой. Хъӕуы цӕрӕг Дзитойты Феликс куыд загъта, афтӕмӕй фӕсивӕд сӕхӕдӕг цӕттӕ сты, арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сын куы радих кӕниккой, уӕд ӕхгӕд спортзал Красногоры саразынмӕ. Ахӕм бынат бынӕттон фӕсивӕды рагӕй хъӕуы. Составьте список строительных материалов, а материалы мы предоставим. Красногоры скъолайы директормӕ дӕр фарст разынд. Не скъолайыл ацы аз сыххӕсти 42 азы, ӕмӕ кӕд ӕй бирӕ уарзӕм ӕмӕ йӕм зилӕм алы аз дӕр нӕхи хъарутӕй, скъоладзаутӕй, ахуыргӕнджыты, хъӕуӕй фӕсивӕд дӕр тынг ӕххуыс кӕнынц, уӕддӕр рӕстӕг-рӕстӕг уымӕ йӕ куыст кӕны ӕмӕ уӕлдай зӕрдиагдӕр базилинаг у скъола ацы аз. Ӕппӕт фыццаг ӕмӕ нӕ тӕвдгӕнӕн хӕтӕлтӕ тынг байдзаг сты ӕмӕ дзы дон хорз нал хъары ӕмӕ бирӕ ахуыры кабинетты хъарм нал кӕнынц. Мӕхи уый тыххӕй радтон фарста. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мын мӕ фарстайӕн хорз дзуапп радтой. Мӕнӕ, дам, ласаж бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ, Битары фырт бабар кодта Тотровӕн. Иннӕ фарста та уыдис ахӕм, нӕ рудзгуытӕ тынг ӕдзӕллаг сты уже ӕмӕ хъармдӕр сӕфгӕ кӕны, стӕй сӕ ӕвгтӕ рахауынц. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр загътон, хорз уаид уыдон баивын. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр хорз дзуапп мын радтой. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ацы сӕрд нын уыцы куыстытӕ кӕй бакӕндзысты, стӕй та уӕд дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ фарстатӕ дӕр уыдзӕн. Йӕ фарстӕн ын цы дзуапп радтой, уымӕй разыйӕ баззад Красногоры сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕг Лекойты Бертӕ дӕр. Цы фарста радтон, уый уыди, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты цӕхӕрӕвдауӕндонмӕ ныскӕной, бафтауой иу группӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм ис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Абоны онг нӕм ис 90 сывӕллоны, ӕмӕ ма нӕм очереды дӕр лӕууы дыууын дыууӕ сывӕллоны. Сывӕллӕттӕ фӕфылдӕр сты, уӕд нӕ музыкалон спортивон зал нӕм уыдис, ӕмӕ дзы сарӕзтам дзы группӕ. Мӕнӕ нын феххуыс кодтой администраци, ӕрдон администраци нын феххуыс кодтой, ӕмӕ уымӕй скодтам группӕ, ныр нӕм нӕй музыкалон зал нӕм нӕй, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕтты очередь дӕр фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ног группӕ, цӕмӕй суӕгъд уа нӕ музыкалон зал ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ сӕ спортивон мероприятитӕ мах уыцы залы фӕстӕмӕ кӕнӕм, уый тыххӕй. Абон мӕ фарста радтон ацы ӕмбырды ӕмӕ тынг разыйӕ баззадтӕн. Иннӕ иннӕ аз уыдзӕни программӕмӕ нӕ бахӕсдзысты ӕмӕ нын скӕндзысты ног пристройкӕ гыццыл сывӕллӕттӕн дыууӕ дыууӕ азӕй ӕртӕ азы онг чи у, уыдонмӕ. Уымӕн Фембӕлдӕй разыйӕ кӕй баззадысты ӕмӕ сӕ фӕрстытӕн дзуаппытӕ кӕй райстой, уый тыххӕй бынӕттон цӕрджытӕй бирӕтӕ загътой. Алчидӕр мын йӕхи тыххӕй нӕ дзуры, фӕлӕ нӕ горӕт куыд рӕсугъддӕр уа, цы кӕнинӕгтӕ дзы, цы хъуагдзинӕдтӕ дзы. Хъӕуӕй мӕнӕ Бӕрӕгъуынӕй дӕр уыдыстӕм ӕнӕхъӕн делегациимӕ. Адӕмы, адӕммӕ кӕй ис уыцы рыст нӕ иумӕйаг цӕрӕн бынӕттыл, нӕ иумӕйаг нӕ фӕндӕгтыл, нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн цы мадзӕлттӕ и, уыдӕттыл адӕмы зӕрдӕ кӕй риссы, уый мын тынг ӕхсызгон у. Стӕй мӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн уӕлдай бузныг зӕгъын мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ куы нӕ йӕ фӕндид уыйбӕрц риссаг фарстатӕм хъусын кӕцӕй у ӕнцон нӕ, Фӕлӕ зилы хъӕуӕй хъӕумӕ зилы ӕмӕ уыйбӕрц фарстатӕ кӕцыдӕрты ёсы рӕстӕг дӕр алыг кӕны, мӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Адӕмӕн куы уа ахӕм бар зӕгъын дӕ тыхст, дӕ рыст, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыйбӕрц знӕтдӕр нӕ кӕндзысты ӕмӕ зындзинӕдтимӕ дӕр ӕнцондӕрӕй архайдзысты. Битарты Вячеслав ма фӕсивӕдӕн зӕрдӕ бавӕрдта куысты бынӕттӕй, ӕрмӕст республикӕйы заводты. Уыцы хъуыддагыл алы фембӕлды дӕр фӕдзурынц. Цӕмӕй иунӕг ӕрыгон адӕймаг дӕр рохуаты ма баззайа, уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг суанг сӕрмагонд номхыгъдтӕ саразын дӕр бахӕс кодта куыстагур фӕсивӕды нӕмттимӕ. Стӕй райсом ӕмӕ иннӕбон нӕ, фӕлӕ фембӕлдӕн йӕхи рӕстӕджы. Сӕ кӕронбӕттӕны та-иу фӕсидт адӕммӕ, цӕмӕй иумӕйагӕй кусой нӕ республикӕйы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕсивӕды рӕсугъд фидӕныл. Ма мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕ уа сыгъдӕгӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй скӕнӕм субботниктӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ныууадзын мӕ куыстытӕ афтиддӕр иу хъуыддаджы фӕдыл, цӕмӕй йӕ адӕм феной, кӕд республикӕйы сӕргълӕууӕг рацыди, уӕд мах дӕр рацӕуӕм мӕ бафснайӕм нӕ хӕдзӕртты алфарс, бафснайӕм нӕ хъӕубӕстӕ, мӕ срӕсугъд кӕнӕм нӕ Ирыстон. Ӕртӕккӕ республикӕйы бирӕ куыст цӕуы правительствойы, республикӕйы хицауадӕй, цӕмӕй туристтӕ республикӕмӕ фылдӕр цӕуой. Ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр республикӕмӕ цӕуы. Мӕнӕ фӕхъӕр кодта, уӕд бирӕ цӕуы туристтӕ республикӕмӕ. Фӕлӕ цы зӕрдӕимӕ цӕудзысты республикӕйы, куы уыной нӕ чъизи кӕмттӕй уӕд. Ма еуй курӕг дӕстӕн, курӕгон дӕн, мӕнӕ фӕстаг сабат фӕкӕнӕм ахӕм субботник. Ма ма иумӕ рацӕуӕм ӕмӕ бафснайӕм алчидӕр йӕ хӕдзары алфарс, нӕ хъӕубӕстӕ, нӕ хъӕутӕм ӕрбацӕуӕнтӕ. Мӕ сӕм дарддӕр та уӕд дорожниктӕ дӕр кӕсдзысты, коммунальный службӕтӕ дӕр кӕсдзысты, мӕнӕ республикӕ уыдзӕн сыгъдӕг. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ кӕстӕртимӕ хистӕрты кусын хъӕуы. Мӕ сыл иумӕ цӕмӕй кусӕм, уый. Цы зӕгъын мӕ хъӕуы? Хъӕубӕсты иууылдӕр кӕрӕдзи зонынц. Уый горӕты зындӕр уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ горӕты дӕр сыхбӕсты кӕрӕдзи фенынц мӕ кӕрӕдзи зонынц, кӕстӕртӕ цы куыст кӕнынц, уый. Стӕй уӕд сӕ чи хауы кӕстӕрты, чи сын уӕй кӕны наркотиктӕ, уый алчидӕр хъӕуы фӕзоны, чи сты уыцы адӕмӕй. Фӕлӕ кӕд уӕхи нӕ фӕнды уыдонимӕ тох кӕнын, уӕд ма-иу органтӕм фӕхабар кӕнут афоныл. Кӕд органтӕ нӕ кусой, афтӕ дӕр мын фӕзӕгъынц нӕ кусынзӕг, уӕд-иу ӕрбадзурут мӕнмӕ. Ӕз ӕртӕккӕ мӕ телефон ныууадздзӕн мӕнӕ, афтӕ йӕ хонӕм телефон горячая линии, зӕгъгӕ. Мӕ уӕрдӕм ӕрбадзурут, мӕ фӕхабар кӕнын. Ӕмӕ сын уӕд сӕ хъуыддаг кӕндзыстӕм. Адӕмы цӕстысыгыл ма адӕмы тугыл хца чи кусы, уыдонӕн хъуамӕ цӕрӕнбынат ма уа нӕ астӕу. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы фембӕлдтытӕ республикӕйы цӕрджытимӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты. Хъӕуӕй хъӕумӕ ӕмбӕлы республикӕйы разамынд адӕмимӕ. Уыдон та ахӕм комкоммӕ ныхасы пайда сӕхиуыл ӕнкъарынц. Биджелты Бертӕ, Габуаты Артур, ахӕм хабӕрттӕ.